Ũteti wa ũsakũani twathi wa 2027 nĩwakũsĩĩwa kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko wodinĩ ya Kalakala Masinga. Mũmbunge wa Masinga Joshua Mbithi Mwalyo aiweta kwĩtha eyũmbanĩtye ũsakũaninĩ ũsu, vala MCA wa kĩsio kĩu Stephen Nzue Mwanthi waelesya kwĩtha ena mũĩkĩĩo na ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti kũsakũwa ĩngĩ na kũvũthĩĩsya ateti ala methĩĩtwe maimũkũnĩa maleve mũmbunge wa Mavoko Patrick Makau kũmũvalũkya Wavinya Ndeti. Ĩngĩ MCA Mwanthi nĩwamwenda mũmbunge Mwalyo kwĩvathana na ũneeni wake wa kana kula sya wodi ya Kalakala nĩ nini mũno, ayenda kula isu kũnewa ndaĩa. Ben Mũsaũ na maũvoo. MCA wodi ya Kalakala Stephen Nzue Mwanthi nĩwamwenda mũmbunge Mwalyo kwĩvathana na kũvũthya kula sya wodi ĩno ya Kalakala, ayenda inengwe ndaĩa. Ũũ nĩ kumana na ũneeni wa Mwalyo wa kwĩtha wodi ĩno neyo yĩna ũtalo mũnini wa akũni ma kula, na ala ũkũsindana namo kwa vakuvĩ kwĩtha maumĩte kĩsionĩ kĩĩ. Mheshimiwa Mwalyo, nĩsĩ nũtũmanie, lakini ve kaindo kanini keũnũma ta mũtongoi na representatives wa andũ aa ma Kalakala. Ĩla ũũtũneenia, nĩenda ũkwĩsũva, eka kũtũlilikany'a kula sitũ nĩ syana ĩtĩsĩ. Neena o naitũ, nĩ kenda ĩvinda ĩla yĩvika o nesa. No kwĩtha syo nini, kula sya Kalakala no kwĩtha syo nini, lakini kĩndũ kya mbee nĩsyatwĩkĩthisye MCA. No kwĩtha syo nini, lakini pia, nũndũ andũ aa maitonya kwĩneenea na nĩw'ĩte ũndũ mekwasya. Lakini syo nini oou, ĩla twasakũa 2022, wavĩtie na kula 100 nĩsyo wasindie DM nasyo. Na Kalakala, andũ aa maũkũnĩte kula 800. Ona kemba ila ingĩ syona thĩna, no ũnengwe isu 800 sya ũkũnĩie ndaĩa ũkethĩa ndũũtũvũa mũno. O kavindanĩ kau, Mwanthi nĩwaweta ta wĩna mũĩkĩĩo na ngavana Wavinya Ndeti na ũthũkũmi wake, na kwĩtha akasinda kĩvĩla kya ũngavana. Kwoou menda ateti ala meũthoosya mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mavoko Patrick Makau kũmũvalũkya ngavana Wavinya mevathane na kĩĩ, na kĩla Mwanthi ũkũweta ta kũingĩanĩsya andũ ma mũsyĩ ũmwe kĩ-ũteti. Kĩla ngwenda ũmũkũlya, ndienda ũmũkũlya ĩ, mũyĩeke kwenda kũkitanĩthya mĩsyĩ, nũndũ Mũtemba nĩ mwana-a-inyia wa Wavinya wa Ndeti. Na yu, ĩla mũkeisye ũthi mũkakua, mũkasya Mũtemba na Wavinya asu nĩ andũ masyaanĩw'e. Tĩsũvĩe o mĩsyĩ ya andũ, kenda wĩthĩe, nũndũ taitũ ta andũ, tũyuny'a Wavinya tĩkekĩwe Mũtemba masyaanĩw'e. Masakũ yĩ na andũ aingĩ matonya kũkwata ivĩla na makatongosya. Ũteti wa kĩvĩla kya ũmbunge na ũngavana kĩlio mbungenĩ kya Masinga nĩũendee na ũkwata mwaki. Mũmbunge wa oyu Joshua Mbithi Mwalyo aiwete ta wĩyũmbanĩtye kũtetea kĩvĩla kĩĩ, aivũthĩĩsya asindani make ma vakuvĩ. Yu nĩũngamĩte vau, ndinamba ona mũndũ ũmbumya. Constituency ĩno nzomethetye syana mbee wa 10,000. Ala me na akili ya ũmanya ĩ, Mwalyo nĩwandĩvĩie from first year to fourth year. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.